No nii, tere sõbrad! Täna laupäev ja täna on motohooaja lõpetamine. Ja ma ei ole kunagi seal käinud. Nii et mõtlesin, et läheme käima ära vaatama, mis seal toimub. Alustan oma sõitu siis Elvast. Praegu olen siin põhimõtteliselt paar kilometrit Elvast mööda sõitnud. Siit saab Kulbiloo Krossi rajale. Siit panen siis, ma ei tea, Puhja, Viljandi, Pärnu või? Pärnus see toimub. Ja esmakordselt ma räägin siis, et lähme vaatame üle, milline see motohooaja värk on. Seal on oodata siis sellist mingit lõpusõitu, linarahvas vaatab ja värgide, mingit toiduputkad, sellised asjad, et lähme vaatame, kas tasub järgmine aasta minna teil või ei tasu või? No ikka tasub, oleti tasub kuhugi minna. Aga lähme vaatama oma silmaga üle, kuidas see asi toimub seal ja nii ongi. 200 kilti või ma ei tea palju siit on Pärnusse. Ma arvan, mingi 2 tundi sõitu, kui ma vahepeal filmin või peatun ka veel. Peast vihma sadama ei hakka. Väljas on päris lämme tegelikult. Panin üsna paksult riide ka, aga seal on sellist kahtlased pilved muidu. Ja nii ongi. Ja ma arvangi, et hakkame praegu siit liikuma ja vaatame käigu pealt neid asju. No nii sõbrad, jõudsin Viljandisse, 50 kilti on sõidetud ja ma arvan, et mingi 70 on veel, et sai sirutatud ja tegin aeks joogipausi, aga ma arvan, et nüüd on aeg Pärnu pool ära panna. Ja ma ei usu, et ma siin vahepeal midagi peatust teen, et ma arvan, et otse joones paneme nüüd Pärnu ära ja seal näemegi, aga nii teeme. No nii sõbrad, jõudsin kohale siia Pärnu motomessil ja tsikleid on juba praegu nii palju, et täitsa pekis. Aga vaatame mõned tsiklid üle ja lähme vaatame, mis seal taga ka toimub. Nii teemegi.
karjuvad, et tulge kõigile ja minge kaasa. Seal on põhjus piirde, saad saad endale head kesamärjukes. Seal saate võtta osa meie loosimängudest, kus siis 15 euro eest saad nüüd musta käe paela, millega ühtesi saad lõpuks õhtu minna ka after partyle. Vaadake, mida oleks tarvis endale järgmiseks hooajaks garaaži soetada ja samamoodi meie peatöörde Indian Motorcycles. Ma loodan, et seal on juba mingi esindajad oma marineerikuga valmis. Toju tänavad saad teda midagi hea süüa ja juua osta ja kellel on ka pisemad kaasas siis. Kaasa aitad, jõud aitad, siis läheb kella põhja. Läheb kaks sotti. Tallest küll.
Jaa, ei no nii sõbrad, kõht on täis. Ilm on mõnus, päikest ei ole, mis kütaks kuumaks. Mõnus selline ilm. Igast möll käib seal keskel. Igasugused loosid, värgid, särgid. Mootorratteid on juba tänava lõpuni täitsa paelne. Nii palju. Ja lähme vaatame edasi. Mitä se oli? Tuolla ei ole. Я далеко так уж не буду.
pääse. Itaalias oli siin rõõu oli rannas. Käru on suht lihtsalt midagi teha.
Nii sõbrad, olen tagasi siin, kus ma videot alustasin ja motohooaja lõpetamine on selja taga. See oli ikka maru vinge, et nagu öeldud sai, siis minu jaoks see oli esimene kord ja väga äge emotsioon. Sellised masinad olid kohal, et täitsa paelna. Üks ägedam kui teine ja tõesti päris ägeda sellise, kui öelda, emotsiooni sai. Et kes ei ole veel käinud ja ma ei tea, soovitan igastas kevadel avamisele minna teil. Et jah, väga vingeli. Kõhu sai täis, söögid oli tead, korraldajad tegi tead tööd ja palju ägedeid inimesi ja masinaid nägi samuti. Aga minul on siit natukene veel jäänud koduni minna, mõned kilometri läinud. Ja nii teemegi, ühesõnaga. Näeme juba järgmis videos ja olge mõnusad. Tšau!